Пирус туртас йӑла Америкӑра ҫуралнӑ. Ҫак йӑпану Раҫҫейре 16-мӗш ӗмӗрте анлӑ сарӑлнӑ. Пӗрремӗш Петӗр патша табак туртма, сутма ирӗк панӑ. Табак наркӑмӑш пулнине, вӑл сывлӑха сиен кӳнине чылай ҫул каяллах ҫирӗплетнӗ. Апла пулин те сиенлӗ йӑларан хӑтӑлма васкамасть халӑх. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пирус сутас йӗрке ҫирӗпленнӗ. Саккун мӗнле пурнӑҫланнине Улатӑрта тишкерчӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен табак тӗтӗмӗнчен тата унӑн витӗмӗнчен ҫынсен сывлӑхне упрасси ҫинчен йышӑннӑ федераци саккунӗ туллин вӑя кӗчӗ. Инҫе ҫула тухакан пуйӑсра, хӑна ҫуртӗнче, общежитире, халӑх пуҫтарӑнакан вырӑнсенче ниҫта та пирус туртма юрамасть. Табак туртас енӗпе ҫӗнӗ правилӑсем палӑртса хунӑ. Чи малтанах вӑл кафе, бар, ресторансенче табак туртма чарас пирки. Тепри вӑл магазинсенче табака витринсенчен илсе хумалла. Ку кафере вара хӑрушсӑрлӑх службинче ӗҫлекенсем ҫийӗнчех пирус туртакансене урама кӑлараҫҫӗ, кальян та сутма чарнӑ. Анчах ку апатлану ҫуртне ҫӳрекенсем сахалланман. Киосксемпе лавккасенче те сутуҫӑсен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Пирус пачкисене курӑнакан ҫӗртен илсе хумалла, унсӑрӑн асӑрхаттару паллисем пулмалла. Аса илтеретпӗр, кафере, ресторанра, барта ҫынсене пирус турттарнӑшӑн хуҫасен 90 000 тенкӗ штраф тӳлемелле пулӗ. Пирус сӑвӑраканӑн 1500 тенкӗ. Асӑрхаттаракан паллӑ хуманшӑн 60 000 тенкӗ кӑлармалла пулӗ. Паллах, ку ҫӗнӗлӗхсем хӑш-пӗр чӗлӗмҫе килӗшмест. Анчах ытлашши укҫа тӳлес килмесен ирӗксӗрех ҫӗнӗ саккуна пӑхӑнмалла. Улатӑрта ҫак хыпара йывӑррӑн йышӑнакансем валли ятарлӑ психиатри пулӑшӑвӗ йӗркеленӗ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Евгений Анисимов, Республика.